Ел башынан Башкортостанда 6000-ге якын янгын теркәлгән, уларда 135 кешенең, шул исәптән 7 баланың гомере өҙөлгән. Һуңгы фаҗигале хәл 30 майда Ишембай районы Макар авылында теркәлде. Шәхси йортты һүндергән вакытта 2 катын һәм 1 ирнең кәүдәһе табылган. Был хандар республика хөкүмәтендә үткән ведомствоара кәңәшмәле аталды. Ултырышта сыгыш яһаусылар билдәләвенчә, бәхетһеҙ осраҡтарҙың күбеһе электр ҡорамалдары һәм мейестәр менән хаҡһыҙ эш итеү һөҙөмтәһендә тыуа. Кәңәшмәлә ҡатнашыусылар янгын сәбәптәре һәм уларҙы иҫкәртеү мәсьәләләре буйынса етди фекер алышты. Һәр янгында һәлак булган икенсе кеше исерек хәлдә булган. Торган ерегездә яңгын сыҡмасын өсөн беренсенән электр селтәре, мейес, төзөк булһын, алар менән дөрөс файдаланыгыз. Икенсенән исерек килеш ут менән файдаланмагыз. Өсөнсөнән янгын сығыуын искәртеүсе ҡорамалдар ҡуйығыз. Тағы ла иң мөһиме, баларҙы ҡарауһыҙ өйҙә ҡалдырмағыз.